Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu Rohingya zati baf báiyain, onorár muntu aigiyé, alhamdulillah, kessú Rohingyar update goijjum buli acá gorír. Hás gorí zati baf báiyain, onoráttu cúndor gorí fúnibolla mone hoódde óigile, lamba gorí YouTube mazé añí hotá detail buzái di, éçe zaiyóre fúni faribá. Tóile cúkuriya gorír. Tóile ehón Bangladecór kemfor mazé ki goittó saádde Rezauddin aiyóre onorá beggúne fúni faror, dekí faror. Tóile moksód tán tuáñráre barí gorí añí 1 minitor mazé hoói di. Lamba gorí detail fúna foré tóile onorá YouTube mazé, live mazé goliyóre onorá cúndor gorí sai faribá, fúni faribá. Cúkuriya. Tóile yala báiyain zibá sur gorí hailla duñr diyé, meeting goijjé, ibár mazé tará detail lot faiyé. Motamuti hítara bóle Rezauddinnar under or mazé group uggúa arek motton noiya gorí banaiyóre Arkanor mazé doón, Arkanor mazé asé de ibá fúrai felón, Mog bagili cómili mili. Buzí faijjó né tuáñra? Tuáñrare, onoráre añí hoitó saidde ki hoitó saidde buzí faijjó to? Rohingya zati baf báiyain. Tóile hétolla onoráre hoitó saidde Rohingya zati baf báiyain zedún niki Bangladecór kemfor mazé asó, Arkanor bútore asó, bidecót, Malaysia, Amerika, Saudi Arab, zeto decór mazé manúic ókkol onorá asó, Allar waste meherbani gorí tuáñra endilla gorí eri di no táikko. Tuáñra ziyán gorór, híyanoré tuáñra dabba fori zaiba goi, hétunor mazé tuáñra háya susor mazé fori zaiba goi. Tuáñra zar zar bote tete húciyar boni zogói. Buzí faijjó né? Tóile moksód lot faiyé de, ziín niki Bangladecór kemfor mazé motamuti ziín niki holom zaniya, thai zaniya, ziín niki zaniya, forok goríbar, bála háraf forok goríbar de ín beggún mili, ui taráre hótom gorí feli, tará uggúa noiya gorí group banai don. Yar age uggúa banailé ibá yó successful no óiyo. Maincé zonore zone biccác no zonor zoriya, ítara yó borbad giyé. Tóile báiyain cúkuriya gorír, onorá eddúr buzí faijjó, zodi onoráttu cúndor gorí fúna foré, kun hon mari fúna foré de óigile, onorá YouTube mazé aiyóre onorá cúndor gorí fúno. Cúkuriya gorír, bec komali maf gorí diyó. Assalamu alaikum.